Hai ripengrang, changsatai ia gitalgipa angni video-na rimchaksotaia. Da·ode an·ching first round ian kal·anggimin number-rangko nirangchengna mo. Da·ode FR kal·anggimin number-ara ong·jok ian 33. Aro iachi SR betana 90 mo. Da·ode angni on·atgipa iachi 8 house-de success ong·jajok. 8-ni value-de 3, iako direct ian 33 dake kal·atajok mo. Da·ode ian first-oba, second-oba success ong·na man·jajok mo. Ian angni on·atgipaode mane 46-o morning-o kal·jok mo. Angni on·gipakode morning kal·simaia, unigimin jerangan angni video-ko niachim, morning pala donggenchim ong·ode morning-na contact ka·bo ne, knalde ne. Morning-na contact ka·bo, jerangan contact ka·na sikachim, morning-na contact ka·na man·gen mo. Deme da·al, sorry, knalni tarikko niangna. Knalni tarikara ian 28, ja 4, 2026 mo. 2026. Da·ode ia 28 tarikko kal·na nangenggipa number-rangko an·ching da·o joljol niangskana mo. Da·ode iano 28, sorry ne, 26 tarikko kal·na nangenggipa number-rangara house line-ara ong·jok, ian baitana 0 aro 5 ga·akenga ne. Da·ode ending-ara ong·jok, ending-de iano 3 aro 4 ga·akenga ending ne. Da·ode ia house aro ending-niko kal·engon badiako mai dake kal·na nanggena. 03 30 aro 53 35 aro 45 54 dake kal·bo aro 04 40 dake kal·na gualpanabe mo. Ia house aro ending-niko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabe, ulta jagenchim ong·ode na·songna loss ong·gen, unigimin ianikode ulta ka·ede kal·atalaibojok mo. Chance dongenga. Ia house aro ending-on knalde name nikenga an·tangde. Da·oba mai ong·gen, number-rang aska kal·enga mo, hisap kitap kal·jaenga. Unigimin ia house aro ending-niko kal·engon, ianikode tarie kal·chimotaibo, jerangan angni video-ko niengachim. Ianikode watchangpanabe ne, house aro ending-nikode watchangpanabe, ianikode kal·telaibo mo. Unigimin da·ode anga joljol na·songna hit number-rangko niangna, hit number-rang dongjok iano 91 aro baita ong·enga, 63 aro ia chirang ong·jok ian baita ga·akengana. Knalo kal·na nangenggipa number-rang ia 16 mo. Ia minggittaman hit number-o kal·na nangenggipa number-rang ong·enga. 91, 63 aro 16 ia number-rangan knalo hit ka·na nangenggiparang ong·enga ne. Iako hit ka·emin kal·atenibo. By chance inggimin gat ka·genchim ong·ode, iako ulta ka·e gat ka·atbo mo, 36 aro 19 aro iachi 61, iandake ultae gat ka·e kal·na gualpanabe mo. Iako gat ka·telaibo, chance dongenga knalde. Indakemina by chance ingimino iano morning kal·genchim ong·ode kal·jaroka ne. Morning kal·genchim ong·ode kal·jaroka, da·oba morning kal·jagenchim ong·ode kal·aniba chance dongenga ne. Iakode, ia minggittamkode watnabe, kal·atenina man·gen knalde mo. Knalde kal·aigen, anga ka·dongenga. Morning kal·jaode, iano first round-o kal·jaode, morning kal·jaode, evening-ode kal·telaigen mo. Pringo kal·naba chance donga, dingmi pringona chance ra·anibo, jerangan morning pala dongachim, pring pala dongachim, ia pringona chance ra·anitelaibo mo. Nimina iano bang·a bang·gija na·songna on·taibatenina. Da·ode iano kal·na nangenggipa number-rang 47 aro ia chirang ong·jok ian baita ga·akenga. 60, sorry ne. Ian baita ga·akengana. 60, sorry, baita, 69 aro ia chirang ong·jok ian baita ga·akengana, 86 aro ia chirang ong·jok ian baita ga·akengana, niaibo joljol kal·aniba chance dongenga. Ianode iano 46 ne, ia number-rangan knalo kal·na nanggipa normal number ong·skaenga mo. Iade normal sa, iakode hit ka·e kal·na nangjawa. Alamala ma·pangna ra·bo inggipa samo. Ide dakode, na·songni gong 10 bon·genchim ong·ode, gong 10-ko make-up-na man·a gita dake, ba 100 bon·genchim ong·ode, 100 make-up-na man·a gita dake kal·na nanggipa sa iade normal samo. Hit ka·na nanggipade da·sino angni on·atgiparangsa ong·enga. Iako normalo kal·atenibo. Normaloba baskobade ibaia, unigimin ianikoba watnabe. Mingdok, mingsnisan ong·aia mo. Angni hit number aro normal number-o na·songna on·atgipa number-rang iako alamala ma·pangna kal·ateniaibo mo. Bang·ede hit ka·na nangjawa. Bang·e hit ka·genchim ong·oba Na·song man·jajokode, ka·o nangjataimo. Uni gimin iade game-sa, game-kode ma·sirake kal·aibo. Namnikgenchim ong·ode na·a like ka·bo, mo. Like ge·sa mangmang ka·ande nang·ni jaksi sa·mangjawa aro tangka bon·angjawa mo. Iarangkosa na·song mongmapha. Uni gimin inon dontonganaha.